Dór, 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 dór. Tui leká for niki? Live ni? Oi, live, live. Cólo, cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí de Muhammad Ayub, Burmese Rohingya Community of Georgia, Amerikattu. Toi aziya añára yattu Amerikattu aiccí de, aijja 3 din foijjonto óiye, toi mongolbar, budbar, bicíbbar 3 din foijjonto hearing soler. Toi añárar koume, añárar zubanor mazé ki óiye de, mani ekka kúlune sára duniyattu mani ekka zainto sar. Toi ibá óiye de añár bái Iliyas, ibá ere Netherlands ot táke de, European Rohingya Council or member. Toi bodda toi, Myanmar Muslim Association. Bade secretary. Toi mani kessú añárar maincóre kessú message dibar asé né, aijja Aung San Suu Kyi ye hoiye, mani goto hailla ibá ye hotá hoiye, aijja ye hoibo. Toi añára pass ó faiyí, pass faiyí de, mani ere bútore golibolla buli ore, añára tinnó maincé pass faiyí, toi añára ar adá gonta bade añára bútore goliyum. Toi golibar agottú añára ekkuwar Facebook live deki, kessú añárar maincóre kessú message ba iya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tamam Rohingya añárar kuna kuna asé, beggúnore dase mottor salam ar dua. Toi incállah onora dua goródde yián buzá zar, hámica beggúne yián ore dase focus gorí, kéyal gorí táki añára onora beggúne añárar bisar dase duniyair court or mazé uiththé de yiánor mazé. Macállah, beci cúndor óiye. Goto foór loti añára yiánot así, binna loti fore hádunna fán raittó ehón añára tákir, ki hoór ki no hoór, ín beggúnore saiyóre, onorar ekkán ummaid goríbolla buli, omonar na ummaid noóibolla buli ekkán tamam duniyair Rohingya ókkolore ekkán message di deki yián hoilé, foila din ze mani Gambiyaye añárar torfóttun ze dase añárar hotágun hoiyé, añárar uore zulum goijjé de yián, nosol fura koumore furaibolla kucíc goijjé de yián, in detail dase háñtto ukile dase ekkán ekkán angle loiyaré, ekkán ekkán part loiyaré da tará dase clearly dase añárar hoddúr zulum goijjé de, hondilla hondilla zulum goijjé de, maiyafuaindor óite, gurafuaindor óite, murubbi ókkolor óite, gór kengori zalai diyé de, in detail or mazé dase tará yián moddima yián loi tuliyaré añárar uggwá nosol kucíc goijjé de, genocide goijjé de, tará proof diyé. Yar bade goto hailla zibá niki Bormattún defense goijjé, Bormaye dase yiánor juwab mazé dase itará hás gorí genocide no hoódde yiánore proof goríbolla saiyé, kiyá hoilé tará ziín niki international dase duniyair giya ókkole, expert ókkole ze data ókkol, mane evidence ókkol collect goijjé, tará dase honó ekkán statement or mazé, honó ekkán tarár hóbor mazé genocide goijjé hoi tará dase officially tarár kanunor bútottu tará yián estemal no goré hoiyaré tará yiánore dase juwab diyé. Ar Aung San Suu Kyi ye íbar gura detail speech or mazé Rohingya nam hoóde íba no lo de no lo. Ar dase zedún niki añárar uore zulum goijjé hín dase, zibá niki añárar nam di ARSA hoiyaré uggwá, zibá tará uggwá hóraf lok, añárar koumor bútottu uggwá nam diyaré giya goijjé, hítarar zoriya dase military ttún dase kessú ham gorá foijjé, yiánor zoriya dase kessú manúic lussán óiye de, héttará lussán din yiánore dase añárar bútore dase añára commission baniyaré, añára team bani, baáttu manúic loiyaré, añára dase bisar hín gorír, hé bisarore tuáñra dase duniyar kúrot tuli gorónor mazé añárar decót aró fosad óibo, aró hóraf óibo buli hoiyaré dase íba statement yián diyé. Yián óilde short, mani onorare, mani short or mazé onorare zanabolla sar, mani tarár gán tará hámaka hoibo, kiyá bisar ekkánor mazé asami adde fori gazi, dine óile bazabazi ó, akérottú ziyán sóiyi, híyan zite. Tóile incállah añárar torfóttu fottí ekkán hók, fottí ekkán sóiyi de tolla, incállah añára zitiyum, onora dua goró. Te aidde hailla aziya baade dase, at least dase Gambiyaye 4 macor bútore yiánor juwab maigge, incállah 4 macor bútore United Nations dase International Court of Justice ottú incállah añárar favour or mazé honó ekkán faisala óibo de yián añára ummid gorí, onora dase yián mazé dua gorí buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Ibá óilde añárar bái Abul Kalam, ibá Sweden ot táke. Ibá aijja añárar fúañti 3 din foijjonto ICJ court or ere añára goto giyé de 2 din foijjonto añára demonstration goijjí, ere stand up goijjí. Toi aijja 3 din, mane, beci manúic giyói. Toi añára hozon manúic ere aijja foijjonto así. Toi añára kessú update añára koumore, añára zubanor mazé kessú añára message dibolla sai. Toi kessú añárar bái Iliyase kessú mane ibar introduction dibo tuáñrare. Toi íbaye kessú mani, Iliyas niki? Sorry, Abul Kalam. Kessú íbaye kessú hoibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya bái, ze ze duror mazé asé, ze ze duror mazé asó, beggúnore beci beci salam. Hás gorí kemor mazé zetará asó, gura fuain, gura, beçiyain, beçain, boinain, juan, zetukkune sór, beggúne dua goró, hát tuli dua goró de añára hoiyó farir. Toi zeén niki añár agottú añár bái Iliyase cúndor gorí buzái diyé, hondilla óibo de yián, ar dase Bormaye hoilla misá hotá hoó de yián, tuáñra yián dase oinno mikká soó de yián buzí faro de óibo. Lekin Allar bisar asté asté óibo. Allaye bisar endilla gorí goré de, zeén niki bondaye hoói no fare, héndilla tará soza faibo de yián añára furafuri dekír. Zeén niki añár bái Iliyase hoiyé, Bormaye zeéndilla zeéndilla hotá ókkol dase, Aung San Suu Kyi nize húde hotá ókkol hoiyé, añárar decór ekkán cóñço mosla, yián añára dase hál gorí fariyum. Yiánor mazé duniyaittú kiyólla dase, eçe dase involve ówa forer, eçe cámil ówa forer. Toi yián etodin híbaye ageyó hoói zaicce, lekin honó ekkán proof añáráre no de yián goríyore no dehá. Toi ehón aijja, ki nam hoó, añár muúntu ítara support ókkol, Aung San Suu Kyi re support goríbolla, Bormar brainwash goijjá, matare saf goijjá, ziyán zehénor mazé tase racism golai diyé, ducmoni golai diyé, híba añára tor fúañti así buli hoiyé ottí aiyé. Te yiánor zoriya añí buzá zar de ki, Bormar mazé añára táhon asán no, añárattú hámaha safe zone laibo. Toi Gambiyaye hoiyé de 4 macor mazé añára faisala sai. 4 macor mazé faisala dile zodi yián genocide óiye de yián zodi confirm ói zargói de óile, yián añára safe zone ó faiyum, añára dase protection ó faiyum, yián añára acá gorír. Toi aijja zibá hás gorí session soillé 10ttu 11:30 baze fán, ibár mazé ziín Gambiyar torfóttu añárar, yáni foriyadi hísafe ar Bormar asami hísafe Aung San Suu Kyi cúndor gorí buzái diyé Gambiyar torfóttu ukil ókkole, ki nam hoó, hondilla goríyore genocide goijjé de, iín genocide ói ki no, iín ekkán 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 gussái gussái buzái diyé, eçé ekkán misá hotá nái, misá hotá no hoiyó. Te kiyólla eçé misá hotá hoibolla nái, bolki hé duún hotá hoibolla de thaim no far, héndilla mamela. Toi arekkán ciz, onora beggúnor cúkuriya, kiyólla ERC diba European Rohingya Council asé, foóru hailla 11 tarík ar 10 tarík, ei ICC court-or muúntu duwa demonstration goijjé, zibár mazé hoto dhoilla manúic ókkol accíl, zeén niki Kachin ókkol, Karen ókkol, hatta hailla dase Rakhine ókkol accíl, ziíne insaniyotore buzí fare. Te héndilla Turkir manúic ókkol, hontú hontú manúic aiccé, Canada-ttu aiccé, America-ttu aiccé, Norway-ttu aiccé, England-ottu aiccé, Sweden-ottu aiccé, Germany-ttu aiccé, Belgium-ottu aiccé, húde Netherlands-or manúic ókkol ere cámil óiye, héndilla beggúne yián deké dekí añárar uore zulum óiye, noóile ítara honó eçé no aitó. Toi yián ekkán proof. Hás gorí ERC lla buli dua goríba. ERC media mazé muúntu hé duggún no aiyé. ERC ye ziín gorér, hín endilla gorí gorí zar de ki, añárar bái boinaindor insáf faibolla gorí zar, héçe añára deháibolla, muúntu aiyóre media mazé boyan dibolla, hín dase añárattú eddur interest nái. Toi bout añárar activist ókkol asé, toi añára dase demonstration gorí de héçe aiyóre tarare mouka di, te bout misá hotá ókkol hoi feler, hoile houk goi, ar añárar bái boinaindor hókor mazé faisala óile dhoóñr hotá. Toi yián ekkán dhoóñr hotá. Toi aiyéra, aiyér, e zalem, e zulum goróiya. Ambulance. Aiyér. Toi yián dase ki sabit ódde ki, ki nam hoó, añára insáf faiyum, añárattú perecani ówa no foribó. Toi ERC lla buliyóre dua goríba, ERC ye zeddúr gorí fare, añárar ERC ze manúic ókkol asé, ERC ze manúic ókkol asé, alhamdulillah, doctor ókkol, engineer ókkol, intellectual ókkol, master ókkol, graduate, PhD, héndilla beci dhoilla bodhoilla manúic ókkol añárattú asé. Te añára beggúne mili mili ham gorí zai. Te añára dase hédduror mazé ki nam hoó, endilla no gorí de ki añára iín gorí, uín gorí, añárattú eddur hoó no fore. Incállah, onora tuáñra dekór, beggúne dekór. Te añáralla hás gorí ERC r zeddúr member ókkol asó, dua goríba, onoralla añára dua gorír, añára zeddúr fari eddúr gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lawyers pointed out. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu añárar Georgiar community bekkúnore, Rohingya community zedún asé bekkúnore hás gorí salam odde dua. Toi onoráre ekkán message dibolla mone hoódde ki, aññí aziya eçé aikcí de onorár support goijjó, onoráre encourage goijjó, yíanor zoriya mane eçé aññí eçé aziya Netherlands mane International Court of Justice hoóde yíanor mane aikcí. Toi añára honó time mane añára hope hoóde ba añára honó time mane no aijjum. Toi añárattu unite ó hoóde, añára unite óile toi baade añára ham gorí faijjum. Onorá deikkó goto hailla press conference mane añára ziín niki global Rohingya activist ókkol asé, toi bekkún aiyóre ettakka óiye, mane ekkán añárálla bicí fokóror hotá. Toi etolla hoóidde, mane añára honikka honikka ezone ezone attacking no goijjum, ze zikka goríbo gorók goi, añára zodi ki attacking gorídde óile, toi yá mane añárar gín añárar aib añára bar gorí no diyan. Toi onoráre mane añár torfóttu mane bicí aros diki, mane añára ezone ezone attacking no goijjum. Toi arekka de hotá óiye de ki, eriyar babute hearing aijja 3 din foijjonto, aijja last day. Toi añára ehón 3:30 baze eçé giya mare yián óiye de International Court of Justice. Toi aijja añára mane 3 din foijjonto kucíc gorí baade aijja añára tinnó maincé zibá niki foila cúrur mare Iliyas bái, Netherlands táke de íbaye, baade ehón hotá hoiyé de Abul Kalam. Demonstration goijjé de etolla, aijja añára force asé etolla goli. Toi añára baade aññí, toi añára tinnó maincé aijja eçé ar golibolla añára pass faiyí. Toi incállah añára ehón 3:30 baze goliyum, ítara hearing solibo, ar sair baze tuloti ore, 6 baze maan solibo, aijja óiye de last day. Toi incállah onorá deikkó hailla Aung San Suu Kyi ki ki hotá hoiyé de yián. Toi tuáñra dekíyore aiyé de ki mane hámica tará misá hotá hoiyóre aiyé de yián. Toi mane hoitó saidde ki mane onorá hámica dua goríba. Toi añára honó time mane añára hár diba añára no mani. Toi añára hámica mumkin táiyum, añára strong, añára united. Toi añár torfóttu fura Rohingyare sára world wide mare añár torfóttu salam odde dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Accá. Ar uggwá giya goribo de, video banaiba de, buijjó né? Iín dekíba eçé press ókkol asé, baade daháttu Aung San Suu Kyi r giya supporter ókkol, tará yó giya gorédde. Toi Aiyó, ekkán video banai de. Assalamu alaikum.